Hoy vamos a hablar de las enfermedades respiratorias caninas, lo que conocemos como la tos de las perreras. Los agentes implicados en esta enfermedad son principalmente el adenovirus canino tipo 1, el virus de la parainfluencia canino, la Bordetella bronchiséptica y el micoplasma. También pueden intervenir otro tipo de agentes, como puede ser el moquillo, el virus de la influenza, etc. Además, las bacterias actúan como agentes secundarios en este tipo de enfermedades. Los agentes de esta enfermedad se encuentran principalmente en las secreciones respiratorias y se transmite principalmente por vía aerógena. Los factores de riesgo son principalmente el hacinamiento de animales, una mala ventilación, la carga microbiológica que haya en el ambiente y una mala higiene y desinfección. Principalmente se da cuando hay temperaturas bajas y cuando hemos vacunado al perrito porque se inmunodeprime. Los signos clínicos que se dan en este tipo de enfermedad son principalmente de forma brusca y se da descarga nasal, tos y fiebre. Existen dos formas, la forma leve y la forma grave. En la forma leve principalmente lo que se produce es tos, ¿vale? Esta tos que parece que se le ha clavado algo en esófago, descarga nasal y ocular. La forma grave se producen también estas enfermedades, pero nos puede desembocar en una bronconeumonía. Además, en la forma grave, las bacterias aprovechan y proliferan y nos puede llegar a dar más problemas. Para el tratamiento de esta enfermedad, en la forma leve, lo único que hay que hacer es mejorar las condiciones ambientales del animal, mejorar la ventilación, mejorar las condiciones higiénico-sanitarias y el hacinamiento de estos animales. Además, en el tratamiento también podemos añadir antitusígenos si la tos es seca, mucolíticos, broncodilatadores y antiinflamatorios. Hay una forma de prevención que son las vacunas. Hay dos tipos de vacunas, las que son de tipo parenteral y las nasales. Las de tipo parenteral nos van a cubrir 3 agentes, mientras que la intranasal nos va a cubrir Bordetella bronchiséptica y parainfluenza. Es importante que vacunemos, sobre todo si lo vamos a dejar a nuestras mascotas en residencias o en hoteles, para que no tengan este tipo de problema.